Hallelujah. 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 Tuba tasio wao. Pati pati atu ile tua ile neya pia. Hallelujah. Vi ia le tua. Ai le am taina le tatu Sauniga. Langa le tatu kaum pai ne vai nei le aso le nei. Ai ole ata tu le au besi. Alu le va aise li ma fou e te fata lofa ia. Hallelujah. Ma e fa feilo ai ai. Hallelujah. La ta tu lai mai alu e fata lofa. Su watu la usunga e te alu e te fata lofa. Fata lofa ia ina tau na wata feilo ai ai. Ave ia ma se ata le lei. Hallelujah. Awane e paali e nyo kolinga. Ai fata lofa ia ina tau. Papa feilo ai ai nei ia fiafi. Hallelujah. Ave ia te pusi le lei mo ina tau. Hallelujah. Papa feilo ai pa pusi atu ia teia. E ala ile lofa mleanga le lei o le atua. Yes, Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ia le atua i nei a fiafi. O tatou feilo ai le ana le lei ma le lofa pai pea o le atua. Afu ai le nei a fiafi. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Praise you, Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Auma nai pataropa. Onai toia ngai mai lea I lo nufua. Hallelujah. Siva mai ai I lo nufua. Angai mai ai nei a fiafi. Yes, Lord, hallelujah. Thank you, Lord. Siva i le tue nei a fiafi. Hallelujah. Angai mai lo nufua. Hallelujah. Mai siva I nei a fiafi lo atua. Yes, Lord, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Yo. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Pati atua wao ile atua. Hallelujah. Toe pati atua wao ile atua. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Ia vi le atua. Hallelujah. Hallelujah. Aina le ua pisa me le fiafi le. Hallelujah. To te dona faida tala to ina le fe au le walu le langi le taimi nei. Fe au le manang ma. Mai fa pisa le me. Hallelujah. Langa e tele alu fa u I lo atua. Hallelujah. E te alu fia I lo atua. Yes, Lord. Hallelujah. Langa e alu mau folinga fa u. You know, pe ala ka ko ka le ka langi. Yes, Lord. Hallelujah. Nei a fiafi o te whātalo whātu. Whātalo whātu le nei a fiafi. E ui ana tātou le mafuta, ma tua o le whale. Ia aiwi ia le atua. Whāpeno I atu I sungai. Whāpenga inga taulangi. Sungai a so le mona ma le whātua ia I tele. Ia ele ngata I lele. Sungai a purontu. Malona whanatua. Hallelujah. Bi ia le atua. Mo tātou pita ia e luma o nuu a e lo atua o nuu. E ala I lana tausinga marana pui puinga. Whāpeno I atuai I le nei a fiafi. I le suafa manu malo I a sukavisu. Hallelujah. O ia le wa lai o na mafua na tātou o mai le fiafi le nei. Hallelujah.
Papelo ia tu se nganga fau nei afiafi. Hallelujah. Pamanuia le tua I lo wa ngai mai. Nei afiafi tu atu lo ronto ina tu. Na tanto wota tu te vala aulia. Le ao le kalesia. Hallelujah. E a fio mai oia nei afiafi. A fio mai oia melana pa unga fau. Pa ofu ina ai tatou nei afiafi. Si atu wa ao le tua nei afiafi. Taina mai le au le pesi. Hallelujah. Awane e te wa ai lo vale mo lo tuta matau. Si atu wa ao I lo tua nei afiafi. Pe mai ai fara karata atu na fio mai leo le nganga o le tua. Hallelujah. Oia leo alai na tato poto mai le afiafi nei. E malia ai o tato roto. Awa oia leo le tua na te whaia me te tali. Oia le na te amatai na Sauniga. Oia le whamanuia I ai tato. Hallelujah. Si atu awa ao mai pese atu I a te ia nei a whiapi. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ai pape na la wala watu ina watu ina ya fiafi. Afia mai oia ina ya fiafi. Ye pape na la fiafi ai no mamalu. Ono mamalu lea. Hallelujah. E malia yo tato roto ina ya fiafi. Oh hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. Hallelujah.
fatele se pati molo watua. Pati o ao ya te ile afia frene. Hallelujah. Fafelo ile nganga pai ole atua. He is here. He is here with us tonight. Oh ya ile mene. Wa fio ya totonu ya te oe. Fafelo ile na mamalu. Patala ya isa taulanga pati ya te ia. Pati ya tumala nganga fafetai lo atua. Hallelujah. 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 Sauni lau whaafitai le atua le nei awhia. E mana tua le alofa ma le anga le lei o lau atua ia te oi. O le awhiafi le nei o le awhiafi le taulanga whaafitai. Tala noa le oi lau anganga I le awhiafi le nei mai whapea atu I lau anganga. Lau anganga ia e whamanu atu ia Yehova. O meu mawhai o totonu ia te au. Ia o whamanu I lona suafa. Hallelujah. Toe tala noa ia I lau anganga ia e whamanu atu ia Yehova. Aua foi nei ngalo se mea e tasi o ana mea alofa. Hallelujah. Le awhiawhi nei sauni lau whaafitai. Whaafitai I lau atua. O le atua le lei o le atua alofa. O le ua whamanuia ia te oi mea uma. Ua mai ale ola, ua mai ale malosi. Hallelujah. Sauni ati whaafitai I lau atua. Hallelujah. Lo atua le lei lea. O lo atua whamaoni lea. O ia umaia. Lo soifua I le nei mamao. O tātou wheiloa ia I le anga le nei o lo atua. Tātou wheiloa I lo na lofa. Hallelujah. O te whaata ni pea moe se ia ea fio mai a fea o te tunga wai o te o lai.
wei loa le alofa o lo atua. Whawhetai atu ia te ia I mea uma wa ia whaia. Whawhetai lo na angale lei lo soifua mo lo tātou wola. Whawhetai ana whamanuianga. Whawhetai lana whamalolonga. Whawhetai mavenga mavewa ia whaia I lo soifua. Whawhetai mea lofa lo na nganga paia. Poa ina mo oe. Paonga ina I lo soifua. Whawhetai taleni. Whawhetai le mawhai. Whawhetai le pato le malamalama. Le whalinga mai o lo na nganga paia ia te oe. Whawhetai atu ia te ia. Whawhetai ama noa tātou maua. Whawhetai ai mabibi ia te ia. Whawhetai atu loa nganga ia te ia I mea uma. Whawhetai atu ia te ia. Lana whamalolonga. Lana whasaulotonga. Lana whamangalonga. Whawhetai le toto Yesu Keriso. Whawhetai atu le ngalua lo na nganga paia. Mea uma o ia taitaina I tātou. Na te leto ua I tātou. Na te leto lafoina ia te oe. Wa o ia o le atua whamaoni. O ia o le atua le lei. O ia o le atua lofa. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Father. Yes, Jesus. Yes, Holy Spirit. We are here to praise you. We thank you for your love. We thank you for your grace and your mercy. Whawhetai tama. Whawhetai lo le leilea. Wa mato yai le afiafre nei. Wa mato yai au manuia. Wa mato yai lo finangalo alofa. Wa au mai soifua mo lo mato wola. Se o mato bibi ma whamanuia te oe. Wa mato mawale ola. Wa mato mawale malosi. Pati pati ai o mato lima. Hallelujah. Amen. Sauni det fafia fia I det tua ne fiafi. Ela I lau tauranga siva. Vi ima fa manu ia te ia. Toi tu fata se wao. Fatele se pati mo lo tua. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Elijah, declaring the word of the Lord. And these are the days of Hallelujah. servant Yes. Moses, righteousness he restored. And those are the days of great trials, of famine and darkness and sorrow. So we are the voice in the day.
like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. Yes. There's no God like Jehovah. There's no God like Jehovah. Hallelujah. There's no God like Jehovah. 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 There's no There's no God God like like Jehovah. Jehovah. There's no God like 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 Jehovah. Only God, shining on the cloud, shining like the sun, at the trumpet call. Lift your voice, the year of Jubilee. Out of Zion, seal salvation. Holy God, shining on the cloud, shining like the sun, at the trumpet call. Lift your voice, the year of Jubilee. Out of Zion, seal salvation. Holy God, shining on the cloud, shining like the sun, at the trumpet call. Lift your voice, the year of Jubilee. Out of Zion, seal salvation. Holy God, shining on the cloud, shining like the sun, at the trumpet call. Lift your voice, the year of Jubilee. Out of Zion, seal salvation. Holy God, shining on the cloud, shining like the sun, at the trumpet call. Lift your voice, the year of Jubilee. Out of Zion, seal salvation. Holy God, shining on the cloud, shining like the sun, at the trumpet call. Lift your voice, the year of Jubilee. Out of Zion, seal salvation. Lift your voice, the year of Jubilee. Out of Zion, seal salvation. Hallelujah. Yes. Yes, Jesus. We are here to praise you. We are here to glorify your name. We are here to lift your name on high. Hallelujah. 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 Jesus. And all that is within me, bless His holy name. His holy name. And I
lau viinga I loa tua. Alanga atu lau viinga ia te ia. Pese atu ia te ia I se pese kou. Iwi atu lau anganga I loa tua. Oi ole atua sili sili. Oi ole atua matautia. Na ia whaia mea sili sili, Lord. We are here to praise you. We are here to glorify his name. We praise you, Lord. We praise you, Lord. Glorify your name. Hallelujah. Hallelujah. Fama nuina lo suafa lea tua siri siri oe lea tua matautia lea tua nene we praise your name we lift your name mama ia via oe vanene na oe lea tua mama tua paia. Hallelujah. Hallelujah. We sing glory to your name. Hallelujah. Ele aise tutu sama oe. Lea tua oe wa tua. Hallelujah. We praise your name. We are here to praise you. We live to worship you. Hallelujah. For you alone are worthy. You are worthy to be praised. God Almighty. Pese atu ya te ia se pese fo. Vivi atu lo loto ya te ia. O ia le atu alelei. We are here to glorify his name. We are here to lift his name high. For he alone is worthy. He is worthy to be praised. Hallelujah. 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 God Almighty. Hallelujah. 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 Glory be to your name. Hallelujah. We worship you. We bow down before you. Every knee shall bow. Every tongue confess that you are the only one God. Jesus, our Savior, our Redeemer, our God Almighty. You deserve all the glory. We live to worship you. Hallelujah. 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 Lea tua paia oe. Lea tua mamalu oe. Hallelujah. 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 Elea ise tutu samaoe. We worship you. You are the King of all kings. You're the Lord of all lords. God Almighty. Hallelujah. Lion of Judah. Lamb of God. We worship you. We bow down before you. Hallelujah. You are the Lion of Judah. You are the Son of the living God. We worship you. Hallelujah. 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 Yes, Lord.
bow down before you. Hallelujah. Yes, Father, we are here to worship you. Hallelujah, Father. Yes, Jesus. Holy Spirit, Lion of Judah, Jesus, the Son of God. Jesus, Son of God. We worship you. We worship you. You are the Son of the living God. Jesus, we are here to worship you. Precious Lamb of God. Precious Lamb of God. Yes. We worship you. Precious Lamb of God. You are holy. Jesus, the Son of God. Jesus, Son of God. We worship you. Hallelujah. Jesus, Son of God. You are holy. Hallelujah. Hallelujah. Yes. You are holy, Father. Epa ia o ele tu. O macho i fo ia te o. To tuli vai uma i la o fi. Hawa epa ia o elo macho o tu. Hele ai se isi e tu to sama la o fi. Hele ai se isi a tu ai fa tu sa ina ia i la o fi. Wa macho o mai macho te i fo ia te o. Macho o mai macho te puno no i la o fi. Hawa e tatau ia te o ele fa alo alo. Hawa e tatau ia te o elo macho o tua. Hawa o e ole tua e pa ia. Na e whaia i macho mo lo fina ngalo. Na e whaia i macho. Ho le lafu ma moe wa e whawhanga ina. Ia macho vivi i ma wha manu i ante oe. Hawa ua macho mawale ola. Ia vi ia oe, ia vi ia oe. Te ai ngole atua. Watu le minute le e te fifi le mua. So tai lava lo loto i ante i le ne afiafi.
Ia se mea e whetala ia I le tua ia te oe. O tala no atu o ia I lo loto I le nei afi afi. Hallelujah, Father. Wa matou au fatasi matoi I nei luas fulu malefa. Fatasi ai ma me o lai fa ole au pa ia uma. Wa lafo latou pale ma latou fape atu I luma o lo no fuali. E pa ia oe. E pa ia oe le atua sapa. E pa ia oe tatau lava ia te oe le vi inga. Wa matou wha manu ma matou vivi ia te oe. Matou wha ne ina oe lo matou atua. A wa o oe o le atua. E le aise isi atua wa na o oe. O e lavo lo matou tupu, matou te ifo. Ma matou tau tau. A wa e siri siri lava oe. A wa o e lavo le atua. E o le malosi. E o le mana. E o le mamalu ma le vi inga. Ua matou wha manu ia te oe. A wao oe o le atua sili sili. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Father. Yes, Jesus. Yes, Holy Spirit. Hallelujah. Yes, Father. And angels bow before your throne. All your sons and your daughters in this place bow before you and worship you, Father. For you alone are worthy, and you are worthy to be praised. We lift your name on high. You are worthy. I want you, my Father. That's on July. You are worthy of it all. For from you are all things. You are worthy to be praised. You deserve the glory. Hallelujah. You are worthy of it all.
Tau file mamalu ale tua. Tekere masekere masa. Goro masikiri andara masia. Tau file mamalu ale tua o te tula foina. Let us pray for the glory. Le tatalo ile mamalu ale tua awane faoa ile chapoinga. Ele tatalo ile mamalu ale tua. Ale sia fatanga o ia ilo loto le fiafile nei. Talo la ia ile mamalu le tua. Talo faleo. Awa te tutu. Talo te manaumia le nganga paia. Te manaumia le mamalu. Maritala tus paia e fala talata atu e fio mai o ia. Talo la ia le mamalu. Talo le mamalu. Talo le mamalu le tua. Talo. Hallelujah. Talo le mamalu le tua se fio mai. Awa nei mamai. Lona famaoni sono le nei fane. E ona tatalo Solomona ile mamalu. Fai lei mafai e fai taulanga na o te tono le fale. E sa e mamalu le tua le te sauiai. Talo le mamalu le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Fatanga le mamalu le tua la utapoinga. Na te le tu la foi a joy. Familia ia la utapoinga, familia ia lo ngalala. Avela yo so pati tele le mamalu le tua. Pati ai. E la tatalo mo le nuo le tua. E la tatalo mo Israelu. No filifilio le ferraina le tua. E tatalo mo ia mo Israelu. Talo mo Israelu. Hallelujah. Israel, talo mo le nuo le tua. Talo, na wa e fa longo, I mea lo fa sanga tau I le tutau a le tua. E mo mia lau te talo mo le nu. Se fa malii mai e le tua manuia mo tato. Talo mo Israelu. Valeo. Talo mo luo le tua, le whengainga le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Awane ia se le mamalu le tua. Chaofi mau le mamalu lea. Chaofi mau. Oh
le mamalu. Pati mo le glory o le tua e nei fale. Glory, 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 glory. Ei tele chama, a waulo wolofa, a waulo mana, a waulo faunga nei Sauniga. Woni ave sielo mamalu ya imato. We need you, Holy Spirit. Matuk te mana mia oi. Fatumunga, fa mamalunga, fa mamafala faunga ile mene. Ielo suafa. Amen. To ave sau pati vi ele tu le tu la le fiafi. E sili lava le tua. Amen. Amen. E sili le tua. Amen. E mamalu e pa ia e sili lava o ia. Tata o mai le taulanga. Amen. Fe mai le malaki e tolu lona fai upo se fiulu. Mai ina au mai me se fulua ia i mea. Uma lava i le fale tu wai mea. Ina iai me e ai lo fale. Ma ia o tautafo mai e te au le nei mea, ua whetala ma ia i ovo au. Pe o te le to ina pupuni o le langi, mo o tau, ma sa atu manuia, mo o tau, ina se ia sili o na tele. Amen. Fe ma ina ia sili o na tele. O lona winga, o le taifi ma le offering, it's a must do for every Christian. Amen. Amen. O le mea te tauna whai. O le o langa fia o le tangata au nei le tua. Fe mai e fia ia ia so uma. E fia te talo. E fia vivi. E fia o mai whatasinga whapēnei. Amen. Te ioi ai. Fe mai e fia fo e whai so se mea i au na le tua. Amen. E fia fo e whai se mea le leina ia vi ia i le tua. Amen. Fe mai la ia leo le tala ne me. Tofo mai, o lono winga, e ele question mark i. Fe mai, o fea lau ta tia ai lo fia fai me leo tsfurua i mataulang. Amen. So everyone has a challenge tonight. Amen. E ta tauna fai lau taulanga. Tusa mala fia o ngā lea tua. Ava pea la e te fia lea tua. Ono fe mai la ia lea o le talia lea tua ia te oi. Ono va tua lea mea e te mana o ai. Tell tatou e question mark la vale mele fa fena mo man wia ia le tua. But I tell you what, ele pa u mai lunga mea ia. Amen. Enga lue mai le tua lona sio manga. Lona mana malosi i tangata i ngaluenga i mea lo so soania tete oi. O i o ia le loto tangata fatu tua. We te ia fo i ki e tau tala hai. Amen. Fafela koneti mea ia e o faleanganga. Na o ia ma utangata mala mai. Amen. Wa e falaina o ia te ole mana o lo fonga e te tautalai la lo faiva. Fe mai le matai ona e se fulu male. Sumre ono fe pe se fulu male iva fe mai. O me te talaina i lalo nei e te tala fo le lang. That's where the power of your tongue is. Amen. E te tautala i mea lo iai. Au mai. Amen. E te tautala i te mana te alufai sau ta vale au mai le tua ta vale te oe. E te tautala i se mea o lo nau i lo lotu. Fe mai le salamo na to tu malfit fai pe fa fe mai. So se mea e te fia le tua, mai e fai le tua lo lotu. Amen. Fe mai ia e fia oe le li o na watu lea e ia mea uma e mana o ia lo lotu. Amen. Mea uma pa e faia le sfulua i male taulanga. O le tagata whaalaina lo tata noa tuai. Awa pete le whaalaina, ia vi ele tua pa e whaitaulanga e lo lofa tu noa iso se mea o e fua. Amene. Fe mai lo salamo e luas fulu whai upe wha. Mai. May God give you the desire of your heart and make all your plans succeed. Amen. Ai fia la le tua, ona wha mausa li leo le tua, ma wha mautu wina oe, I lea mea, so se tu ai ngā mea o e tau mo whai e whai. E manuia le tua. Amen. Me o mea si sili e mana o le tua.
Me o le atua sili e mana e whaia mo lana whana. Ie fua i fo ila le nei a fiafi, whai lau tau langa me usta i le atua e ala lau sfuluai. Te le atu mea la e mawhau le atua mo oe. E whaia mo lo so i fua mo lo langa. I whanau, i au ngaluenga si tia tūlanga, increase lau salary, amen. Pea whatutua le atua e ala na fionga. Te le atu mea lo e manatu natu ai. Ai se le atu mea lo manao le atua e whaia lo so i fua. Whaamanuia i aurima. E mai e le atu i aurima. I manuia e siri o na tele. E whaulai, whau masoloi. Pa o le tali o lo ia te oe. Amen. Whailau talanga fia le rea fiafi. Whailau sfulua i mea o lo e ngalue ai. Whamaoni i le upu ma le afionga le atua. Manuia le atua i lau sfulua i ma le talanga lea fiafi. Yo, se data fia tu lua sima. Ya tu mai loa. Hallelujah. Poto mai, tato si le papetai mua mole vinga, ya Yesu lo tato matai. Awa oia ua mafuai, e mafuta malele ua pai tato via via, Yesu ua pata si mai. Le au via poto mai. Le papetai mua mole vinga, ya Yesu lo tato matai. Awa oia ua mafuai, e mafuta malene ua pai tato via via, Yesu ua pata si mai. Ia pate lima mai se mai lau siva. Pielato a Paolaina, ua suia nei o leolana, ua siva nei pale ananga ua o pia pia, Yesu la Paolatana. Ia pati lima mai se mai lau siva, e matano pielato. Yesu la Paolatana. Ia pati lima mai se mai lau siva. E matama pielato a Paolaina. Ua suia nei o leonana. Ua siva nei vale a kama ua o pia pia. Yesu la Paolatana. Yesu la Paolatana. Via via, Yesu la Paolatana. Toi me sau pate via i le tua i le Paulatanga o tato fia i le fiaf. Faloloa mai loa au le nei tula le fiafi. Ma mato fuina atu nei taulanga. O e fetalai lo matoli na ia whaia. Ia whaia fo o se mea pa ia i luma ia te mātou. Whaile nganga o le loto malie, o se nganga whawhetai, o se nana whamanui la ua fio. O nao mea wa e wha i lo mātou ola e meise le soifua o tangata lo mātou ali. Whamanuia oe, whamali toto o Yesu Keriso, talia mai la mātou taulanga le neia fiafi. Malis fuluai o no o Yesu. Alanga whanau le tua. Amen. Hallelujah. Ya, Sauniga lo loto nei fiafi mo le whamantunga. Sua whamalu le tua le tama le alo ma le angpa i o le atatou salo. Tapena i mātou te talisua i le lau ai wa tapena ina e lau wafio tama e ala ia Keriso Yesu. O le tatalo le nei fiafi lo wanganga pa ia.
ina ia tapena ina o mātou loto, ina se ia o mātou tarisua le nei sauniga I le ava ma le mingao e tatau ai. Aua ne I whaia o so mātou masani ai, a ia whaia mātou te whaaloalo ia te oe. Awa oe o le atua pa ia e tatau maono mea iai le whaaloalo. Ne ia fiafi le atua o talo, whaau lau au whaingaluenga mo le lufi ina o le nei sauninga. Ina iai ulau lava vi inga. Hallelujah. Ia, ulawa tultatu pa il tatu whaingaluenga le laa. Na lufi le sauninga. Maualau a reto mala wina ia na e ono sa I mai le whamon mole sa ni le awa uste pese o tatou nei fiafi. Like a river
atu ia whetalainga ia Yesu e ala le Sauniga le nei. Mai ona tango ai le o ia i le areto ua whawhitai, ua tofi ma avatu ia te ilato ua whapeatu. O lou tino le nei, ua fua ina atu mo o tou. Tau te whaia le mea nei e whai ma whamanatunga ia tea. It's a request. O lona manaonga. Mai o lau tino le nei. This is my body. This is my body. Given for you. As we heard the song, it is well. This is my body. Given for you. For inatu mo oe. Mo oto. For my lolo namang my do this in remembrance of me. It's not saying do this in remembrance of your past, of your failure, of your sickness, or of your sin. He said, do this in remembrance of me. So So all you have to do, you just put it in front of you and say, Jesus, I remember you. Every time we take communion, we remember Jesus. We remember his amazing love. We remember his divine healing. We remember his restoration he had for us. We remember Jesus. Amen. Ona ye taimi e pe wana o se vaenga o le Sauniga e whapasi. Oh, the communion. Oh, get it ai se mai so aleko. No. This is my body given for you. Olona mana onga ye e mana tuai oia. Mana tuai le faola tanga. Man tuai lo tangata fo. Man tuai le malosi fo. Man tuai lo na sosia was a samai. Remember me. Amen. Amere tele tangoi tu yo luma. Faith of Jesus. Thank you, Jesus. This is you. I remember you. I remember your amazing love. You shed your blood for me. You gave all of you for me. Amen. Familia ole o fai upa luas pulu. Mai sa fa pe fo yona tango de ipu ina uma na tali sua. Wa fa pe atu ole nei ipu ole fenga nga foulea ilo toto. Wa fa malingi ina mo odo. Ole ipu fenga nga fo. Amen. In the same way, after the supper, he took the cup, saying, "This cup is new covenant. This cup is new covenant." Ile fenga tua, ile fenga le tua mamose. Satala no ale tua ya mose, fa ngale toto umani. E fai ai le fenga. But the good news, Jesus himself said, "This cup is a new covenant with you." Amen. My blood is poured out for you. Ole toto Yesu. Kilo eselo kal kongule man ole toto. Lo kal kongu via yai. Kilo me wale wan kaunga karfinga ole awar kele ila uwano. Onga fa le popula. Fa ko ka ke yalo ka pase ko lu mai modi. Fa me lo ka fa fita ya Yesu. Ele so kula fon. Ole alwa. Ai ongo ke kamo claim le toto. The blood of the new covenant. Ke kamo claim. Uf tiaya. Uf you feel afana. Uf you feel so to odua. Uf you feel no fuanga yelo ainga. Why? Because this is the blood of the new covenant. Lale winga ole toto le fenga inga fo. Wa vala awai le tua ilan fana.
o mai fatas le fa mai tala polo mta ko lima roma fa mai o le mea le wale le ai tatou ma le atu amen wale le oi wale le ya wale le oi wale le ya ma le atu ona le that covenant the new covenant ai te le talia e fa tusa pole tino ma le toto yesu amele fa yesa utala i do Aren't you excited at what God has done for us? Amele fa sau tala. Fali so loto fia. Famele tala por oia sale ai se sala. Ua fai mang sala. Ai se o oe ma we ana lang sala. A ua fai Yesu mang sala. Ai fai oe ma u matangata salot. Ame tele fa sau tala fa tai. Fa tai tama. Fatay Yesu, I remember you. I remember you. I remember your love. I remember your love. I remember that divine healing. Lefa malolonga mamana na faya moa. Te mana tua oe. Ilo so ifua sa sama. Hallelujah. But just keep talking to the Lord. Tell him na fa topping ke kuai no. Tauna faile dai sau tala ya te. Fali lo loto. Fa ngai tia ile mewa faia lo tua mo oi ma. Ya ke riso Yesu. Pe opo nei bese. It is well. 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 What you done for me, it is well with my soul. It is well. It is well. It is well. Can we all stand, please? It is well. It is well. Lift it up. It is well. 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 Do this in remembrance of me. Jesus say that. Jesus requests that. Do this in remembrance of me. He remember you and me on that cross. He remember you. He remember me. But he said, do this in remembrance of me. Oh. Hallelujah. Oh, it is well. It is well with my soul. It is well. That's your response to his request. That's our response to his reminder. It is well. It is well with my soul. Hallelujah. It is well with my soul. With my soul. It is well. It is well with my soul. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ele ngalo oe ya teia. Tato talia ne. Le suafo tamale alo male ngamai.
ia foi le vi inga ia toi. Foi lava le vi inga ia toi. Fawa wina longa lue mai anga pa ia. Au fai ala matu au nanga male matu tapo inga ia toi. Na ia vea la matu tapo inga o se tapo inga e malie. E madnongi ma ato atoa yo luma. E vi ia ioe. Ono lo suafa Yesu. Amen. Fai lava na ala la tasi mai ila lo fa mole lava. Ia le tua. Ame te le fata lo fai tangata na yo tafa fe. Tai le tua mo oe. Amen. Ya, e ile ai tema ole afia nei ta pena mai ile au talavo. Ai tema le ole la tatala ile nei afia mo le upo le tua. Ya ai tau le ava male fa alo tu la ia tuai o toluma. Fai mafongo sunga I fafenga nei. Sunga fafenga plotu, sunga fafenga mat. Ona ele o tato le awai mama tu o le fale. Sunga li taitai ale uli. Fatua lo ia ai failo matu leo. Fafelo ia tuai lo su mai, malo maliu mai, male tatala mai o ao ne fiafi ia le tua. Hello e. O ke kanga fa makala fa pea o mea. O ke mi la fai ele breakfast a kavika. La fai lang breakfast e ko ilo fai ko. Kakala ko kavika o le sia wali. Famel kara kavika. Ola me ko manga famai. David, come on, David. Let's go to church. Sao lova David famai la kala mali ale fai lo famai famai kala te wo fia. Wo fia la wali ele hai ma se o se lo. Ai wo fia. Inga wala ko fai mai ka. Ka ko wo le fale o Yova. Fatalo fal tangata na tafta. Okay fai fia wa sau se lo. Ai fai ia le tua mo oe. Hallelujah. Mole atu le anga faftailo sumal nei afiaf. Ole fa mo nei Sauniga ole tu fatasia ole tatu son. A mawale avanoa ma le sunga le fa ya onga ya tafa. Mela ne afiaf ole la ta pena le Setema mo tatu. Ona solo le upo le tua. Fa mo mole ole asfarele nei mala stonai. Le tulai fitu ya e mana ya le afole ono. Fa ya ile seminar fa au mato ina mo la fatua. Ali fa au mato ina la to fale tua e failai oi one hanga more road o inale yele mato fale no mela fitu lua a fa pe te anga ai mai oi west yanga New Street or it's off langa I New Street nga sawa lola ia ona e tamatau mai lai mori pe sawa nga tutonu o ngala te mawai a mato ya a fa pe folele te anga tu ingei le tune yana e off la la papa yana e mata toile inga ia mai taua ia matou lo tuanga vale ia mola tu atu tonro inga te saulo tuanga vale o le nu mela fitu lua la e inga fa ia le fa moi e malia lo finanga o lo e ka o fefele le sunga ile teu tupe o le tato sone ta watu le fi amene Filipi fa me ele sa wa kanga ka ka le fi au ia lo fi ai mo ia o le fi e lima sutala le ngari amen ke batalo ai fa au so fa ka o lau ka mafkanga ngale po ka se lau ka la ke engalo ya ke oe ai aka o lo le fi mo lo ka mafkanga fa le nganga pi po le lo fi ngalo me la fa mo mole e lima sutala le fi ale ngale wa tu ale pa ia la fa ngalwenga fa au mo lo fatua to in mo lo fatua a fa pela te sumenga oe ya na se to sutala tu lu sutala fai ese perca fale tua la fa moli mai ya sa o mal to suta la matato o nai me nai fai ya tato fufuanga amen e le o se pisingisi le me le fai
be the one I love the most. As a sign of your faith. Oh, this must be the hardest hill I've ever climbed. For I must sacrifice you, promised son of mine. And so I go to worship with you by my side, and trust a sacrifice he will provide. And though I cherish you, I must now offer you to him who is the giver of all good things. And though I cherish you, I will now offer you, for surely he could raise you up again. Here on this altar, Father, I lay all my dreams and offer back to you this child you've given me. Oh, son, you must believe he's called us to obey, and by his love he'll make a better way. And though I cherish you, I must now offer you to him who is the giver of all good things. And though I cherish you, I will now offer you, for surely he will raise you up again. Oh, Abraham, oh, Abraham, now that I know you fear my name, withhold your hand. Oh, Abraham, oh, faithful man, your only son, he's not the one. Behold the Lamb, behold the Lamb. It must have been the hardest thing he'd ever done, when God the Father sacrificed his only son, the one that he most cherished, gave his life away, and by his love he made a better way. And so I cherish you, and so I honor you, for truly you're the giver of all good things. And so I cherish you, and so I honor you. Your sacrifice is now the King of Kings, Jehovah Jireh.
Fatasio au se patele lava sanga fa morunga le viinga o le tua fatai atu tato au mole ai tema matango fiel ne fiaf ia wala o foi mal falo ala faina tula ia el pa ia o tato maftanga ne fiaf i tato o le ai tema le tua o lana opulea opulea tua ia la benana fongaina sunga le lifa ia onga Revena tafa famtala tato au hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We praise your name. Hallelujah. Thank you. Come and Lord, I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy is the Lord. Jesus, you're here, covenant Lord and Redeemer. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence
alu. O ele fofo. Nei e o le whaavavau. Ngā lua e loa nganga nā tiel tangata ia mawalunga lo viinga. Matu whaatanga oe o mato loto. Te talo mato loto e a te oe. Feel free to heal, to set free, to encourage, to deliver, to bless, to teach your people tonight. Let everything be done that you'll be the most glorified person in our midst. The most seen, the most heard, the most talked about person. We love you, Lord Jesus. We love you, Papa. We love you, Father. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. In Jesus' name. Amen and amen. Thank you, team. Praise God. Appreciate you guys. Hallelujah. Amen. God is so amazing. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. You all had a good day today? Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hey, anybody from the English church over here? Amen. Hallelujah. Does everybody understand Samoan or no? Amen. Yeah? Okay. We're good Samoan. You want me to go bilingual? Hey, you're in New Zealand. We should talk English. No. Praise the Lord. Hallelujah. One of the most amazing things in the Bible, to me, is probably the greatest verse in the Bible. It's in Genesis 15, Genesis 5. Amen. Then now, maso salo Abraham le tua. Amen. I tala le tua na fai yaima matulanga fa pena I sonatali I me fa pena I lona fanaunga matulanga pena maso salo Abraham fa tulo le tua alwe mai manu. Amen. Vai lua e foi lele e Abraham ya manu tu foi lele vai lua longa tonu tu fa pea e le ilotea manu a fa mai la I le pona no mai le o ngā umu e mumu asu ma le la mepa o mai sa vali to tonu o manu nei e fasi. Amen. Ole a o laua osi le whenga inga le atua. Fa meltus pa I o le whenga inga le atua ma Abrahamo. But really, o le whenga inga le atua ma lo nalo. Amen. Hallelujah. A nai whaata mai wa lo nalo o le ala whanau mai li tu a inga Abrahamo. Whanau ngā Abrahamo. He's going to be the seed of Abraham. Amen. Hallelujah. O le winga le no whapea o le tau tia o le verse le po le tau pu le tuspa ia. O na o le nei. O le winga o le whainga o le whenga inga nai le si lua manu me whapea na e osis whenga inga tangata sto lua. Tu sa whapea I la ua, wa malilia I la ua. Ia whapea o na whaia ia I ma ua. Pea masolia le whenga inga nei. Amen. Let this what is done to these animals, let it be done to us if any of us break this covenant. That's how solid it is. Amen. Yeah, le vao le tua malona halo ya, e le se solia. Toi mautua. Amen. Ile e peru e valu na tala no ai le whenga. Tala no ai tuspa ia fai mai le tua e sa waso le ufai e le whenga inga fau ma le inga Israelu e le pei o le whenga inga no o sia malatu tama I le vamatua. Amen. Ino o mai alato mai fafo au kupito e sa me le whapena ai le anga le whenga inga na sa fai le vao le tua ma le nu o Israelu. Amen. Na la ia tau no me lusul balu mai si mau na ia lea mo fa manuianga le whenga inga a tau si a polo inga I o fa manuianga nei manuia oi lo fafo ma lo fale lu mal no tua no so se bea. Amen. Fa manuia le tua a tau solia la le whenga inga I o malala ia o iau tau saunga mala ala ni mala
Malana le ua fai mai le Colossians 3. Amen. But my Jesus has redeemed us from the curse of the law. Those are the curses Jesus redeemed us from. Whawhanonga nā tu la whono lewa o toi whātau mai tātou e Yesu mai malaia nā. Amen. O le whenga inga whau la lena osi. Lea lawa whātau nu uloi I. Le whenga inga whau. Le mea lena whai tua I or ke nese sulima. Le vao le tua le tua le o ngā umu mumu e asu uma. Ma le la mepa. O le tamama le alo le wa mai osi whenga inga. Amen. Lea la whātau nu uloi la le tino e Yesu Keriso. O le whenga inga whau. O le whenga inga I le vā o le atua malona alo. Wala na benefiti ai tātou. Leanga wa tu tātou e le tua I to tonu o Keriso. O le whengenga le vao le atua ma Keriso. Alanga le I ai tātou to tonu o Keriso. Lea le na mau e tātou benefiti o le whengenga lea. Amen. Amen. The basic principle of a covenant is everything you have is mine, everything of mine is yours. Mea nā tau whea ngainga. Amen. O lea, mea uma oe, vea mea au, pe nā fo I wa vea mea oe. Amen. Mea nā whape nā I e mo mea ulunga li. Whapoiponga. Whea ngainga o whapoiponga. It's a whea ngainga. Amen. Hallelujah. Nā lana le fia le tua I le whea ngainga na whai ma le nuo Israelu langa ea. Nanga soli le nuo le polo inga. Le latu whea ngainga. Whai lo le whea ngainga fau I le vao ia ma Keriso Yesu. E le to solia zesi. Amen. E le solia le atua tama. Le solia le tua le alo Yesu Keriso. Ai laki im tātou I. Ana whalangolango ia oe maa ua lewa fonta su solia. Mea nai whawavau wait whenga lea. Amen. Amen. Mea o malawa ia Keriso, wa mea moe. It's the covenant. Pe me le feso mua fai potolu fa mai vi ia lo tama fa tanto wa ia fa manuia mai ai tatou I fa manuanga o mai le langi la le nganga. Every blessing in heaven is now yours. I say, oh not fair. If you see it through the covenant, man, your faith will just Amen. Hallelujah. Elan fetalai mai Yesu e fai le fa mantunga lea, mantua ea, fai mai ea, la le umi fai ai, se ia toe a fio, se toe foi mai. Wa toe foi mai lole, toe fai fa mantunga. Fa manatu, ai vai tu ia Yesu ea, ele mana mi se fa manatu le wa ai ai. Amen. Amen. Mena fa mai fai fa manatu, se ia fio mai. Wai fio mai lole to mana mia me ia o le o tato wahava ai atu ia. Oh, manu ona aho lo nai tu. But we need to remember it. I say, pe ia se si mea. If you forget it, you won't use it. Is how? Yo pe na sua so tu pe utu lo pensini. Au fio so ai ai to su e muli fonga lai lau tu pe tono tu spaia. Ah, to fai tau tu spa. Ui. Vai le do se fu. It was yours the whole time, but you didn't know about it, so you didn't benefit from it. Amen. You walked from that place wa pe lau ta vale pe mole manava le naso atoa wa le ai ona le sa tu pe malo le lau tu pe le tonu. Mena fa manatu ai. Amen. Ele fa manatu foi lele talo fai a Jesus. Kalo fai. O ka yo kinga. No. Fa manatu benefiti e tango e fa nga. Ele mena le mana o Yesu. E fai fa mantunga.
Ina ia, ina I tatou luma pea, tatou anga sala, e ko mea anga sala. Umaliu mo kou. Nei, that's not Jesus. He did it gladly. Amen. Na whai e ia mo o tatou. Ina I tatou whetangisi ai ma, oh, talo whai a Jesus, I worship you. That's all good. Ai manao, e matua I whawhia fia lava Yesu. Ai whamanianga ia. Amen. Hallelujah. O tō mantua tō ai ngale Samoa. Wala fo sau tu pe Samoa tō ai. Nei o le tofa atu lau point lea. Amen. E mawhaina e ngā lue I nei. Lafo le tupe na tinga ina I o Samoa. I mo se whatai ta inga. Lafo le tupe whatau o sta vale whewai e yo matua. Amen. Hallelujah. E to el watu le Samoa te alu te asiasi voi maasi o matua. A te alatu. Oka se mana I o ta vale. A lai tū tono ta vale. Lai lokam whasi mai. Mama, Dad, la meu whasi mai ta vale ma loka. Ma te mana na o ya mana tū ailo wa lofa ya maua. E le ngalo ailo wa lofa ya maua. Le malu lua e vavealu ngā luenga. Lafo mai nei ta vale. A whetai asan, e le tu e ngalo e maua tū whalei na, o mea na le se omo le ima se mea, le whangaina whatati. E bless ai oi. No. You're like, Dad, Ma, na mai ni ta vale whanga. Se vai lua vai, na ua mole anga lua, la fu whala lo vai. Waliva asu. Amen. Amen. E te whai atu, no, au mai e whaonga. Te leke a pe omo pe a mai e whaonga na ala no tina inai o whainga luenga, ma sefe le tupe, ma wana pongi e sefe mai tupe. Ina ia whatau luta vale. Lute whewa ai, lute o le lotu lua mai. Ma o ia pia ma lua mai. Ma lua o ai honeymoon solo. You see what I mean? E bless o e pe alatu le whaonga. E le bless le tua el tato, na el tato, fio sorry atu ia ia voidel, talo whai o na au. It must be excruciating pain. Oh my gosh. And he's like, yeah, but I did it for you. I did it so you could do this. You can enjoy. You can have relationship with your Father restored. You can come in and out in the presence of God. You be filled with the Holy Ghost. And you fulfill my will for your life. Amen. No, what's ia? Ina ia ola se olanga fau. A vea oi matangata fau ya ke riso Yesu. Amen. Hallelujah. Say, lay Jesus out. Potol tama. Amen. Amen. Maliu Yesu ale lola ya. La yosi e malifenga inga fau. Ai ona wa yaita tau to tonu ke riso. Amen. Amen. Too low. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Thank you, Father. Amen. De gin de ma zi in John ne man Elisha mon de gichila. Gunji voroju tu brebabarieka. And over ti shupatele. Oh, Father, we love you because you first loved us.
Whawhetai lo alofa mai ai mātou. Whawhetai lau tali mo le lalolangi atoa. Ma whawhita uli uma o iai. O Yesu Keriso lo alopele. Hallelujah. Hallelujah. So I follow to spy of a man mole locker ni to sulfitu. Mon mole lava. Locker ni to sulfitu. Be a matal faitau mai le Loko ni to sulfitu, loko ni to, oh, so this is sorry. Loko ni to lima. Ya mata mai fa ipo sufa. Ya pos fa ipo fa sul lima. Amen. Hallelujah. Loko ni to lima fa ipo fulu. Sulfa ya sul lima, suon sulfitu. Awaru po na wina I mātou le lofo Keriso. O lo manatu whapea I mātou. Na maliu le tō tasi mo tangata uma. O lea o ti ai tangata uma. Na maliu fui o ia ono tangata uma. Ina ia leo si stai pea o e ola ia te I lātou lava. A o ia o le na maliu mai, ma toi tu mai, mo I lātou. Whaipuna sulima a? Ia, sulima. Ia, maliu tō tasi mo tangata uma, ia tu sa umaliliu uma tangata. Toi tu mai tō tasi mo tangata uma, toi tu uma mai lava tangata uma. Amen? Amen. Ona mafuanga nei sulima fa mole. Na maliu fui o ia ono tangata uma. Ina ia leo si stai pea o e ola ia te I lātou lava. A o ia o le na maliu mai, ma toi tu mai, mo I lātou. Ina ia le tu sustai oe ia oe. Amen. A o iu te sustai ai. Usustai ia le na maliu mo oe. Amen. Hallelujah. Le funa fetala ia Yesu I le Matau ia sfuono fa ipo lusu fa mai. Ai se fia muli mai ia te au. Ia awane I usustai ia te ia. Fai mai ele le silo minga ia whaafiti o ia te ia lava. E sa. Amen. Amen. Hallelujah. Ai se a. La me te le usustai o ia oe. La ngale I whaia oe le tua mo oe. Na whaia oe le tua mo ia. Amen. Na maliu fo Yesu mo oe. E le ina ia e olai mo oe. A ia e ola loa mo ia le na maliu mo oe. Ina ia oto usustai a oe. A usustai a ia le na maliu mo oe. Leo langa fauna le tua mo tatou. Amen. Na hala na vea tatou ma kerisiano, ele tatou tele I kerisiano mo e lava. Amen. Na vea oe ma kerisiano mo ia na maliu mo oe. La ilo na finangalo mo oe. Amen. Wai fai toto ale a fio mai o le li. Ai talo fai. Peto fia nisi o ola mo ia. Po usi stai a ia. Po mea na fai ia le loto tangata ia. Amen. Le aso sa mua lava mai nei mangele le mana tua se sin tatu launga. Praise the Lord. Na maliu Yesu ina ia pa mai o ia o le ala o le ola le pumoni ma le ola ele ai se isi sau le tama vanga na wo ya tu ya te ia e folinga mai e se me e tau tatu o iai ele te ta pena le ala. Amen. Ta pena ia le ala le tama, ina ia tātou saolo le tama. Ai talo fai a tama, lai fiu e no fom fata tali, mai le tiba e ngā leo pāna upa wina. Ai le io o tu lava e fai se tala. E o tu angata ia Yesu. Ai fe mai Yesu, no saolo le tama.
Na tuli mai o tama. Ina ia tō sao atu ia te ia. Amen. Ole fili o tātou ti Apollo. Ole matua I whaitonga whiti lava. Amen. Amen. I te uwhata tali le ekalesia I tau so le anetike riso le wai nei le anetike riso. Feo iai. La whata tali tato I se sauwai mai o a ua le ke riso. Amen. A leiloa, la le wa whaina umatino ke riso ia o a onga a le anetike riso. Amen. E le saule anetike riso whai mai ta lofa le kalesia o a ua le anetike riso. Sauni mo tato whaso songa mua nei aso. E sau ia pesa nga oi. Amen. E sau ia pe o sau o. Ina ia tu oi lalo au tali, so your defense will go down. Oh, this is not an enemy, he's my friend. So you're not watching for, you know, amen. Alawa, wa ta'ata lela. Me foi na le foi mai itus pa ia, foi fetala Yesu, wa liu ia pe se angelu pupula. Ai se ame liu ai. Langa le se whaalongo ia pe asau sa o a whasatani. Amen. Hallelujah. A sau pe sa angelu, langa e loa, e o mai angelu ma fe au mai le atua. E whaalolongo ila le kalesia. Amen. Hallelujah. So for ia malana for ia gospel. He puts a twist on the gospel. Hey, ola oi mo oi. Amen. Follow your dreams. Just go for it. Amen. Yeah, God loves you. Yeah, Jesus died for you. So you could follow your dream. So you can live a blessed life. And when you run into problems, just pray to Jesus. Jesus help me. Jesus bless me. Jesus protect me. Jesus set me free. See? And then keep going. No, we don't incorporate Jesus into our lives. We shift our lives into Jesus. He is our lives. We listen to him. We obey him. We follow him. We deny ourselves. Tau te leo susa ia tātou. Tau te susa ia ia. Lea la toia fio mai. Ai talo ti Apollo mata le kalesia. That's all about me gospel. Bless me gospel. Sa te whalongo ni launga ia. Awa tu susa ia oe. Amo lau sa taulo. Mai muli mai a keriso. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. I'm not mad at you, but feel like the Spirit of God is Pio le lu ia tu le nganga le tua. Matala tato mata. E le olanga le I. Amen. Ia, fai upas fuluono fa mole lava sunga saiti. O le nei, o a mata I nei ono po, o na mātou le tui lo se tasi I la le tino. E ui lava I nei lo I mātou ke riso I la le tino, a o le nei, mātou te le tui lola. Amen. Ia, vai upas fitu fa mole. O le nei, a whaio ia ke riso se tasi, o le tangata fau ia, o mawai le ola tuai, whauta, o mai le ola fau. Praise the Lord. Fai mai le fai upo sulima. Mātou te le toi loa se isi I la le tino. Aisea, langa o tangata fau, le talo noi kerisiano, o tangata fau tātou ia keriso Yesu. Wa mawai me tuai, wa fau me uma. Amen. Lean mena maliu wa Yesu, ina ia mawai ese o lo langa tuai ia fau lo tangata fau. Fa wina lo tangata fau lo fasi no manga fau. Ina ia e ola I lo langa fau lea. Amen.
Awani e whapea, fia muli e tua Jesus alanga, leanga yolo o langa tuai. Te lei au mea leanga na whai. O te whai te pea whai lau tau tino nga Jesus, i te ua mai leo ave loka hau. Pa mea Yesu, o tangata whau ai. Ua mawai me tuai. Ua whau mea uma. Saula muli mai. O nena no maliu ai ave eselo o langa tuai, ai whau lau o langa whau. Whasauloto e te sau e muli mai. O te lei whasauloto ina o e mai leanga sala, ina i e toi el motua toi pule o me te bloto iai. Is this making sense? Amen. Foi si whainga tāl whi au nea pia. Amen. O mana ia. Nā le tūle, le whai mai mana ia. Le tūle. Amen. Amen. O le tali le atua. O le matua le atua. I so se whawhita uli, so se tangata. Oi, o Yesu ke riso. Lusu whai tu la le aso, fitu aso le vai aso. Fia vai aso tau sanga. O le matua le atama. Yesu ke riso. Yesu ke riso. O le nei le o le whawavau. Ina ia lato loa le atua moni e tō tasi. Ma Yesu ke riso le na ia awina mai. O le whawavau na. That's eternal life. We're going to keep learning about God and what this Jesus Christ that he sent did for you and me. Amen. Ione sufitu fa ipotol. Ole ole fo ile nei, ia la to ilo o ile to moni e to tas. A to male o e awina mai o Yesu ke bisole. Sei famol mole ale matei os full wono foi upu e lusu mal fama lusu mal lima famol mole a usunga sa ili foi fe wat. Uma mea na te whengai maoe. Wa mawai uma mea na i luma o le atu. Wa totongi uma lava e le toto Yesu ke riso. Leo wa fau le whengai ngā lea, wa fau mea uma. Amen. Nā lau talia Yesu ke riso e vea mo wali mo whaola, mawai lau tangata tuai, fau lau tangata, toi fau ma lau whasino manga, toi toi ai lo ma purpose. Wa winga, wa i lo le winga, wa winga lo wolanga. E le ola le na fili le tua moe. Amen. Fasino manga le ya ke riso Yesu. Me mua o le avea o Natali I mo na fine. That's my identity in Christ. Amen. Is I am a son of God, a child of God. Amen. Ministry and other stuff come after that. But I'm first a son. He's my father. And he's fathering me. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Wa umala me na whengai maoe, wa so loia ese uma. Amen. O toi mawhau lau story. Au mai le story of Jesus whai mo story. Amen. Hallelujah. Mai lona pupua ngā ilunga ina, ma le toi tū, oi, sei toi fōi whaafa molea I le whai upos fulu ono nei ai. I le luar koi ni toi lima. Fa mai ui na mātou loa ke riso I lale tino, mātou te le toi loa. Ole nei, e amatai nei ona po ona mātou le toi loa se tasi I lale tino. E ui lava ina I loa I mātou ke riso I lale tino. A ole nei, mātou te le toi loa. Amen. Ai sea, langa wa fou. Ina wa toi whātū mai ke riso. Ke riso I lale tino whea fioa I laulangi ea. Ia, amen.
Leise ila, leise pona, ato toa. Al te min toi fatu. O le tal no paulo le te min toi fatu mai ke riso. O ke riso na la uwe mai loa. La ua focus i ai. Amen. Ai sea, wa eser ke riso lea. Oea, o la ua iei mata tau to tonu i. Amen. Amen. Mafuanga na fai mai le Roma se fulu fai upu iwa. Fai mai a tau tau i lo ngutu le li o Yesu Keriso. Matali tonu i lo loto. Na toe fatu mai ia le tua mai le oti. E fao laina oe. Le mea leina le fai mai matali tonu i lo loto. Na maliu o ia mo wangasala. Vai moni. E sao. Le mea fai mai ai matali tonu i lo loto. Na toe fatu wina mai o ia ta maa mai le oti. A te tonu mena na fao laina la ia lea. Aisea, ono le mea na tupu ilo na toi fatu mai o Keriso mai le oti. Amen. Le fai mai le Efeso e lua, lo na mtaupu e 5 ma le ono. Pa mai a oti lava tātou ni hanga sala na maliu o ia. Ino toi faola mai o ia, mta faola fatasi mai mtātou. Pai pue ono, toi fatu tu fatasi mai tātou mai ia. Fa no nofo fatasi tātou i mea o le langi. Amen. Te min toi fatu mai ai, le fai mai tatu fatu fatasi. Faola fatasi. Fa nofo fatasi. Because of what happened in the resurrection. That's why you need to believe in it and you'll be born again. Amen. Te min faola mai ke riso ava noa ina mal fautanga mo tangata uma. Amen. Melana. E sauna sui lau te tilo ia oi. Wa fau. So le aio, o fōri ngā aio. Amen. O lau lua aio. O ngifo aio. O le umi a lea. Le ai. Na te vai la le tino. Te vai la le anganga. O so o lau anganga ia ke riso Yesu. Mena fai mai le Roma lusu e iwa Roma valu fai po lusu ma le iwa. Fa mai o ena I loa si la fia ia na moa. Fina ngalo le tua ia faia ia fōlinga ia Yesu lo nalo pele. Ina ia avea o ia maulu matua o le uso totele. Ulu matua. Ulu matua lo nwinga ya o ia na mua whanau. Ia so o mai lo malesi a uso. Aya. O mai umala uso lea e fua lea. E fai a fōlinga I fatusa I lona halo lea. Amen. Amen. Te taua nau watu ia autou. Amen. Pe o taua nau watu ke riso ia te au. Believe this. Amen. E le tai te iau ngā me uma nei, se longa te tali tonu ina. Amen. Hallelujah. Mena fai mai, oane I la foto pe nina I uli. Aisea. Watu sa lei an mea le uli e fai, ai male taimane. Mal pole penina, o I pole ala. Amen. Na sau o le uli foi o se tai fau po se pua a se tulo. O tai fau. O tai fau le uli. E fa pertania fai mai swine. Don't cast your pearls before swine. Ya le fa sa mo o tai fau. Uli. Ia tato aloi pe va pena. Tu sale uli mal sais tu. Mo te fia ai se uli. Ta te fa longo istanga te fa me ai le uli. Pa pe Aku ka mai te ita o ta ua. Pe fe se halu lo ta ai so. Yo ina lo me la ku ka la usainga I ko ke o.
le whana wai ngā sainga kuka pusi o i Samoa. Si tu lau wale. Le afiafi lo ngutu male. O le afu. Ma le aftusi. Sel nganga ka ko usole. Kalo fai e supe nga sawa Samoa. Vange lava le paia o le afia. Lo nguku ma le afi. Ko a fai sanga la unga sud. Praise the Lord. Sui lau titilo ya oe. Sui foi lau titilo. A fa peu fala ina lau fanau. Sui lau titilo lau fanau. That's how God sees them. Image of Jesus. Wa fanau fo wina. O lau tolua. Istanga tala foi mai fa mol ta fa move esse mal topi alwas fa wow amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Ole ke riso lento fa tu mai tasi sana fetalainga mo mola uso ofa mai o tu ina mai atia au le pule umalava i le langi male la langi lona winga ya la foto ama weia ino to fa tu mai dot mena ese le ke riso le tino mal ke riso fo le to fa tu mai e me ale o mau ya i ana fai lava e Yesu le i le suafa o le tama le na ave ia. Amen. Ia malesi tu le ele ianga sala fatas. Le se pule ti apolo ia. Aisa ele ianga sala le usta i fatas ti apolo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Roma ono sul wono eva mai tote leilo ea o le tote ana iai e fai o tau mana au auna. I le tote ana iai. Amen. Hallelujah. Ai ana le usta i langa sala wa pule langa sala ia o. Amen. Hallelujah. Mena ia e fiu wai le si tulinti Apollo. Devil, alwa se malo fale, alwa se malo ola, ave se malo ainga, ala aka merki Apollo. Asia, langa le tilo ti Apollo le tu sta ia. Amen. Amen. Mena fai mai ia se misi fafa i po fitu. Fai mai te ia tonga wa ile tua, te el ti Apollo. Ona sola mai le mautou. Sola ese mai le. Submit to God, resist the devil, and he will flee from you. More submit to God. Then resist the devil. Amen. And may isi o sa resist. Aya, la le usita ine tu le usita iti apol. Amen. Hallelujah. Ele si leo na Samoa, ba kimi o ke pasika. Ole, pe ika e au pe usau la pasika. Pe cello e pe. Amen. Oso mai lisi te minga tu le mola wala. Amen. Mau ala fa matalanga o le toi leo. Wa ve ese le pule sa ia. Aisia, o le usta i le official leo na ve ye le pule. Mena tau te nga wa i le tua langa o ia le mai le pule ia tatou. Amen. A tatou le usta i le tua o le work le tatou pule. E saula o pasika le ste mia a to oso mai le awala. A oso mai ofisa vidi. Anga le vave le oso e. Asia, o le isa pule para. Praise the Lord. Ia no walula ia lea usala mo fatu e se le tua.
Te le te whaia. Amen. Tau lava na sa vali le alofa. Hallelujah. Amen. Na ifo se mau oli ina watu. O la fo tamau. Mateus fuluono, lua whalo lima. O ia, Mateus fuluono whai po lua whama lua lima. Pamolmole lava. O le whetali atu leo Yesu i ona so. Ai se tasi fia mulu mai a tea. Ia whawhiti o ia te ia. Ma abelona sa tau. I le mulu mai a tea. Awa ai se fia whaasa o le muina lo naola. E mau ai i a te ia. A o le wha mau lo naola o naola. E mau ai e ia. Fa mau lo ola ona o ia. Fa mai e mau ai o le ola. La le ola. Le ola le ana maliu o ia. Fai oe matangata fou. Le anga le mwhaina e ola le atua mo oe. Se ilonga e vea oe matangata fou. Ma vai me tuai fa fou uma me fou uma io me le atua. Ta fai lo le na e ola lo ilea. Amen. Hallelujah. Ai le fa malo sia tatou e le atua. Fai mai, ai se. Te lo le wingo le ai se. O le si nau ngoa. I say, we're all invited. Whosoever. I say, e te tala mai lana walaulia mo e mau. So o sesi o lana whanau. Wa umana ia maliu, umana ia whatawina o e lon toto, ai toi whaliu mai vai mai. Ai whia muri mai a te au. Ulusu stai o iau, deny yourself. Carry your cross and follow me. Follow me, I have this life for you. Al tele lau tangata ya. Le alisi mena I lufu lima. O se fia ola o file mu. Ali, brother. Sorry, brother. Lufu lima. Awa ai se fia whaasau le muina lona ola. E mau ai a te ia. A o le wha mau lona ola o na oa. E mau ai e ia. Tu whalonga nei. O to channel whanau le tua le alu le olanga le o le foi. O la fifi le mu. Amen. Whaasau le muina. Whasaunga le mu. Se magai a lea. O le ola saunga le mu le mai le tua. Amen. E mai le lalolangi nei ma le li o lalolangi nei. Ma talo tato mata e whainga tāte le lea. E leise me e te polonga I, e te tinga ina I. Sau I e whawhiwhi le mu. Le ngangal nava na, lena ngana whangangana e ti Apollo ya I Peteru. Ino whai atu Yesu, ya, te oma, angaleanga ina mwhasio ti au. Mawai aso tolu mpo tolu, toi whatu mai leo. Amen. O so mai Peteru, ma toso ke riso ya utafa mai ha. Ele ai lava ele, o se me va pena ya. Atala Yesu vai. Satani, sau yo tua. Fatoa umana whangangana ina ele tua ta ma Peteru. O ai fai mai tanga tau au. Mai isi o liane papte, mai isi o profeta, mai isi. Ai la auto, la le total. O so mai ma Peteru. Amen. Inspired by the Holy Spirit. O oe, o le alo, o le keriso, le alo le atua soifua. Wow. Mai a Yesu. Le whaalia atu tino ma anon mena o lo tamana vatua ia te. Kau awa peke lung whapea, e vai leo mai lunga kau awa peke. Amen. E umalo Jesus au, whakaaraku iau kou. Amen. Amen. Nei mau ai lalo ifo. Ai fai malana me fai maltalana Yesu. Langa leo ai loa leo fai loa i el keriso. Fai loa i el plan na fio mai ai. E maliu ai toi tu. Ai osso tumpete. Leo wa flow walka malo pira. Jesus. Not so. E ne tupul mena ia joy. Faliu mai Yesu. Satan. Ai pupula Satan. Sau yo tua. Veo in fala lave ata. Palongo.
Leanga te tau tala. So, o te whapea loa, o leo te whatale tu sesi wha uma mai whai upu. Amen. Tatu la unga e whai whapea na. Audience participation. Because you speak not the things of God, but the things of this world and the things of man. Amen. Amen. Hallelujah. E te tautala mai I mea I lale lalolangi ma manatu o tangata. Manatu nā lele lalolangi nei. Whawhiwhile mo. Don't rock the boat, man. Amen. Same-sex marriage. It's okay. Kako walo I pia I. Amen. Au mawhauwhaunga o mana lalolangi. Le am says you two we for mo ke riso Yesu. I say, la fa fa agua de fa nga me ka ko ya. Amen. Ai le o langa le. Fa mai ai fa mai maulo ona o ia. Mai a e va api le awala. E alu lea. Ai lautele le awala. Ono lea. E saunga le mo. You play it safe. Amen. Just play it safe, guys. Children, come here. No. Play it safe. Just find a job and support mommy and daddy. Wait on. Ai fa mai afa mai maui na maua leo la leo. Ai sa wai la ma fa upo se full no full fitu e fa mole a fasidi. Awa sau le atali o le tangata fa atasi mana angelu I le mamalu o lona sama. Ona tau wina le ia se tasi e tusa mana ngā ruenga. Mai a tau ina lea. He comes with rewards. Rewards o lea, o la fifile mu? No. When you give that up for his name's sake, I choose le leo langa lea. Amen. La leo langa lea. O li usu stai o ia oe. A mo lau satau. Mai muli. Muli. Amen. Amen. E le leile vi inga. E le leile o pese. Ma lau tatalo ma mea uma. But don't let that replace muli ya Yesu. Amen. Oh man, praise the Lord. Ile Johannes fululima foi upo sfuma le fa ya. Na foi mai ile feta le upo le tua feta lenga Yesu foi mai. A fai te alofa ya te. A fai ise tasi alofa ya te au. Na te tausi la upu ya polo inga. Ele ngata le upu tusi le tusi pa ia. Ale upu le feta lai le ngang pa ia I lo loto. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Tele o tātou e a. Pe a sau le lotu ma ave le vi inga I le tuan whapea lea. Ia wa uma foi lau tau tua ia ke risol nei vai asu. Aia, watu ale la songa fua tau le sto na ia le usta ia Yesu. Amen. Ai o lo la sato e sau ola. Talia al whamantunga whaftai o mangalo o sal. Awhitai Yesu. Oi o te alofa ia oi. Whai Yesu. Ai alofa moni au. E te whai al mele te whai atu ai. Te tausi la upu. Te ustai mai au. Amen. It's Sauniga na whai. Everybody was worshiping, loving on Jesus. Amen.
Pei wale le tatala se o ta mata o tailo atu. Alai, la whai mai te le tangata, I love you, Jesus. Te alofa ia te oe. Alai, whapea mai, Jesus. Whai mai, okay, we'll see. We'll find out if you really love me. Langai lo whai mai, a whai te alofa ia te au. Pese mai e te alofa ia te au. Amen. A whai te alofa monia ia te au. Ia ana paongi ma tatalo. Ele lei o ma mea nā. Alan me lefe mai ai, le ale wha maunianga. What's the proof that you love him? To him. That you obey him. Amen. Sili le usitai la ole. Le ngā ole mamua po au taulanga lea. Le ale taulanga. E ka vaila uanga sala le na whai malau le usitai. Amen. Mena ya, e sini le tua le ustai. I lolo sau malau mamoe, e fasi, pa malingi toto, e ka vaila u le ustai lea. Amen. A e usitai le tua. Telo te mite le tau whai atu, I love you. E tilo mai ia, mai, I know my daughter, I know my son, I know you love me. Why? Langa le no fai atu e fai mele e alu fai. E no fai atu e te alu te fato ese e alu fato ese. No vai e tu alti ngā lo loto ma lo mā asi e fai nā mea a wai wha maua lalo au no lo stai mai a. Amen. Hallelujah. No loa tua te pau nā lau se leni le to toe a lau e no fua ma ave si usol nā. E le isa na mea o no lo stai mai a au. Yeah. Now I know you love me. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. It's not hard to please God. Amen. Amen. Hallelujah. I mean, if I get tired, it's too long. I've only le fa mawala lo. Amen. Hallelujah. O mulu vai o tangata. O to tuli luma o tangata. Amen. Mai si amea. Sia, mai le tu e fai. Tau si e file mu. Praise the Lord. Okay. I'll do it. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. Langa te le tau isi mea ia langa Samoa e la ititi e tau te iloa elementu pupat. Amen. Le whaaloalo lava po se whato e senga lava pito e silina mawalunga tatuanga nu. O le alia. O le pūlau le i tonga. Amen. Amen. Mai le li e whai. Walu whai. Malingi o talo i mata. Amen. Esa, whai mai e whai. Tipi ai tala tangata. Tipi ai māsenga manisi me tutupu mai ai. Amen. Hallelujah. Ia. Tau nuku lana finangalo mo le ministry. Amen. Hallelujah. You know, when the Lord uses you and you're in a place of influence, amen. Le nā taimi, le afu le tele o tangata pe wa mana ia ta ita. Tele o tangata no tawe ma whaia onga ia la tau me whapena. Praise the Lord. Hallelujah. So ia la tau lau te whaalongo se meu te whaia tuai. Amen. I can influence them. Amen. For God or for my own self. Hallelujah. So anyways, praise the Lord. Enough said. But anyways, these things, if I had to, Jesus, I love you, I still say it. Because he first loved me, I love him. But I know, son. Amen. Hallelujah. O le matua tau ala vai le tua le mel nei o le
Le mel nei ole. I can go on and on and on, man. I never run out of stuff because of him. Puna mai. Amen. Fai au por kalame le Kingdom TV. Il, you know, TV o Samoa. Amen. Yeah, la me lin fai na, fa me le tu fai na. Fa me sta ta la me le ave isi fa TV ya, fa la tu pa se fai me le tu. Ja, tell you to stay, ja, tell you to stay for jou, hè. You stay, no, matai. Van mij fai, wo fai. Amen. Na tamalana, et ons full minute. Aistemi, van mij la ile, e fa ali tu lole 5 minute. Ia to 5 minute la to toi. Amen. Ja, dat ja. Et vai tu fast full minute for to so my pepper. Wali, mas você é alfa longa wangalo kai. Mena ya proclame yo sole fase fulu. Doja, les proclame 5 minute. Amen. Hallelujah. Oka se le leio le ali. Oka se upo le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Te lo fa to au. O te fa ya to le leio le tua. Lana upu. E tafe le vaiola. Peta tu nuina meia. Amen. If you give yourself to the things of God. La fo ila wala ai avele ola lea ona oia ai mauala ia lea mele. To ia mataui. Tel le fa na wale tu le langi pe atu fataui. E vai ia tua vai valusi out. No, che fa longo, fa auto. O le sina fa mai. Lei mas fa mai fa ingi kau iso. Amen. Te lole tali e Yesu tangata na fa mai le fa atu la fa. Paul se sile Yesu, e sa tu spaia. E lima ku spaia il fali. Ja, net toen op te spelen, la mele fai tau. Na la tu ai fol vai a la mele tau fai tau. Amen. Pesale. Ei taui. Amen. Tantono Worship Center ja, tu ina sa uni fa masino la tau, sei mau taui. Luma no fali o keriso. Amen. So ese sole o pungi hau. Come on, Lord, bring it. Amen. Au skeusia no vai mai. Okay mi ngoi. Okay mi ngoi ke wai lo mai ya. Asia lang o bolo fifi le mo la lo yo. Na ta uma ma tus pa ia me na. Amen. Pa mai pa masino ina tatou me na fai tatou tino. Pele anga. Hallelujah. E te tūlu ma no fali o ke riso. Ea, e leo fa masino ina o e pe te sao le langi. O le teimi talia Yesu ke riso, wa talia le tama. Wa a fio ma le malo le langi te tonu o e. Tama halo ma le nganga pa ia. Amen. Ele ese la tau, ese le langi. Ela na langi o na laia ia la tau ia. O le mea o iai o le langi na. Me fe me Yesu na witu tonu tol malo le tua. Le tupo le malo na witu tonu o tau. Amen. Ale ala mele fa masino e luma no fali. O tatu ngaluenga na fai ana tau mai ia. Lur ko ni to lima fai posfulu. Amen. Tatu ngaluenga na fai. Pele lei, pele anga. Mele no fai ada lei lai. A pele al malo le tua lea. E te le ngalue ia e sao le malo. Fa mai ale e feso e lua fai upu e valu. O le alofa tu noa wa fa o lai nai tatou. E le ona ni ngaluenga ne mita i se tati. E le ima sao ngaluenga te sao e le malo. Le o le la wa sao lo le malo.
E ilonga luenga tamale mo e fai. Na fai mai e fai upos fulu e fai so lua mo ngalu wenga lelei. Te le o faia la ina i e sao le malo. O lai te faia o na o lewa i totonu le malo. Mai lo loto fua tia ifo. Ma lo alofa i le tua ma lo nanga lelei. Le wa au na loa mai faia ngalu wenga ia. Ngalu wenga la ia te faia le malo le tua. E le taui. Le ala e fa masino ai. Pele lei pele anga. Okay. A fa fengo lo pele pele. Amen. E pe falling mai. Tau te atu la fa mau mai la lo tatu ngaluenga le fai. Yo pe ini tatu angelu tatu lo atu. La tu ma se api foi le lema. Tu si lalo. Ia walu ta fai le lotu. Ia mana ia nga wa ile ngang pa ia fa maoni ave le upu avatu ia ia launga le kalesia le tele ia wa mana va ta fa le la sauni lo e malolo tau ta puni atu le api la ngelo fa mai oi fatali le uto savali tavale le uto yoso tavale woi le wan wat Na se tala fa tu se le fa pe la ta fa. Amen. Hallelujah. Mena fa imo lote la mama. Shout out tonga. Amen. Fa manatu. Pe al fa mantunga la, fa manatu. Amen. Pe falling mai fa pena. Oh. Amen. Le lei peleanga foi mai corinito e sutolu foi mai. Pe te tau tala po le hale umi au tatalo matalo ngana sese. E foi fatu tua lo fatu tua mo te le ave sei maunga. Me alofa le nganga pa ia. Ale se alofa mai mau. Ave o me fafangai. Me le lei uma me ia. Amen. Le lisi umana inale mo nito su tolu fai mua se yo ole le tolu. Those are the top things in the kingdom of God. Elana mai na fatusa mai na tus pa ia tato loa ai le sili ole alofa I mea uma ia. Ale ai se alofa mai mau uma mea ia. Amen. Hallelujah. Ia nala. Mai o tau mai ale me le ei peleanga. Olha, fai le alofa. Amen. Le foi lo fo ai ave male alofa. Praise the Lord. Hallelujah. Ilisi aso te le yo lau cash na ave la. Amen. Hallelujah. La tu la sau foi le Africa. Elo Eve. A sau foi le Africa. A sau mal mafofonga na tango e fa pa u taitasi to ton. Sei lo me tanga te le. O pepa tai se lau na tau ai to tonu. Devil in Jesus. Get out. Mau ngumi va pe. To tonu fa mamulu ai. Amen. Ai sea, e mua ngala ka ulanga pe fa pe nga. Sa sili mo la fa mol mola si ko e mai ala Afri. Ya avelo. Langa lele fa ia le lofa. Amen. A pe to mai Lord, I'm going to give this in love. I love you. Yeah. Amen. I'm serious. Pa mai sau le afi pasi lunga tatonga luenga. Amen. A pasi atu ea. O la tu mau alau taui. E lo aina na fai le lofa. Fai e tusa malfina ngalo le tua. A pasi le afi o le ngang pa ia fi weu kilo. Uia. Li wa usa mo fuefu. Pa mai le ia ele mau sa taui. Ala te sao le langi. Ai te sao e fai maltus pa ia e pe o se tasi e ui mai le afi. Ea, pike mangongi sua uma. Amen. Hallelujah.
Le ta uma, ai se afina ngalo ta mai aso le leide aso le mo tatou. Amen. Amen. Te lei loa ia oe. Ai ma tuai pe nina al me leu tatu tal no le afia fine. Tuai pe nina al malo lang. I want you to start your Yahweh. Deny yourself. Carry your cross and follow him. Leo langa lea. Faya ono olona suafa. Mawalito. Amen. Hallelujah. Pastor, o mantu ai foi le fe au ni tai au I o neanga. I tusi e fitu I le kalesia I faalinga. E kalesia fitu. Fai Yesu ia Yohane ave ia. E lua me tu tusa umai tusi ia fitu. Me mua ai se ia talinga I na whaalongo ia I le meo feta laima I le anganga I e kalesia. Amen. Lona lua tusa uma I le mea lea o le manu malo. He that overcomes. Lisi loi na le tua e Yesu taui ese. Amen. Hallelujah. Na te ai mai le I le la au le ola il parteso. To angalu tama. E le oti whaalua. Amen. Hallelujah. E le ngoa te avea iai na o ia I loa le ngoa. Amen. Ai muli afe mai. O le manu malo. Ma te no nofo whaatasi lo nofo ali. E pei lava o na ou manu malo. O nofo ai nofo ali I lo tama. Wow. Amen. O ame ia maua tangata ia. La tau e manu malo. Te wa la tu tusa o ma o e mai tangata. E te la tu ala mai. Ia. Au manu malo lea. Sau le lisi. Oia. Sole. Amen. Whawhetai wa sao le langi. Whawhetai te leo mū le pāwhi. Ai ei taui. O le tua le whamasino. E tonu. E pau a sa mala le ulo le whao ia. O lau a whirwhilinga. Amen. Mai mautai me tusi e lauri mai le tua. You have the same opportunity as these people. No vai tu. O ai se. E la vea I maoe. Ya la tau io whirwhili. Deny themselves, carry their cross and follow me. You didn't, but you're here. Thank God. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. The truth will set you free. Tasina me ngalua me lenga ngale tua ya. Whaiaonga, aoa o la upu. E me le mawhaia whae o lima o na whaia. Na o le awea le mea moni. Amen. Telo istangate na fia o ai whae mai di mai ala tau. Lei mase ngaluenga, lei mase o langa suia. Na fia maua fua lava whamanianga. Na o la ala tau me mana o ai. No, sorry. Amen. But when you hear the truth will set you free. The truth will give you understanding. In all you're getting, get understanding. Understand how these things work. Understand the kingdom of God. Understand this temporary life down here. It's very temporal. Nei tai au li wausa. Tato wa atu le eternity. Amen. Once we're in eternity, you cannot come back. Le tua te va te le loi ni tau I se te avea au lalo se te fai se vea. Fai sau fe au. Sorry. Supposing an unto man wants to die, then the judgment. Tasi ale olanga. Amen. Amen. Dame te le tu lai mai ai. Thank you, Lord. Thank you, Father. Kitune manahingi zi chi never da danje. Gongorosu to brezi tanage. Vrandos numename ningiste nadi testara. Korongon judu numangan jigedede.
Mona. E toi fai foi se song. And for now leadership. Oh, okay. Okay. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ooh. Hallelujah. Le alofa o Yesu uamalu italu itane ema wayaule manuia ele mata Hallelujah. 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 Ese foi nei taimi nei tausanga tatou whatasinga tatou whapenei fo i tausanga te atu nei. Ese foi a mea mai ele nganga o le tua. Te u whapese si no whalongo foi melea le futo whalongo i foi. O nai tau mawhaile nganga le tua i matua i sasa lava le whao le i ofi tu tonu oi. Amen. My son, ua le alu solo o onga i le mtaupu ma le taupu. Focus on one subject and drive it home in their hearts. Amen. So I believe, hallelujah, I believe the message has been received. Amen. Hallelujah. I said this morning. Elema fai ona ola pe le olanga nai te olai mau mea nai fai. Ai taltonu oe maua mai eise swinga. Le winga la tala. The life you're living right now, you continue living this life, you'll get the results. Amen. If you want new results, you gotta change up the way you live. Amen. Eu te tali tono o fe au fa penei e lui ai o ele fa na le tua e lifi lau devotion. E lifi lau alofa, e lifi lau nau atu I le atua. Amen. Na la ia lea, fato e va ai lo le wa sui mai fo sa wa le atua. E le mfaina e mana o infa manianga le atua, ala te alu ai lava me tasi. Each level of commitment has each level of commitment from God. Anointing and blessings. Amen. Hallelujah. Famantunga. Hallelujah. The Lord started dealing with me. Taia uma amatanga so se aso fai famantunga. La te me amatai le aso. Sulu el po. Amen. Te alo sulu el po amatalo le aso fo. I'm just saying this as an example. Amen. Hallelujah. And ever since you made that commitment, esse for commit mai ale ngapa ia rato. Esse for sa wa falinga la sa wai. Amen. Hallelujah.
Pe mai, ai whalatalata i le tua, e whalatalata mai ia. Amen. Ai le whapetasi lau laa, ia walawa na whalatalata nei tausanga. Po nei se fulu tausanga. Le ai, tu e whai malisi whalatalata. Tu e whai malisi whalatalata. So se taimia te whalatalata ai, e whalatalata mai fo ia. So se taimia te skepu atu ai, e skepu mai fo ia. Ai fuala na skepu mai, i lau si kepu. E initiate oe, tātou. Lawe mai, oai se. Oe mau. He's leaving it up to you. Amen. Hallelujah. Ia vi ia le tua. Whaftai tele lava nea fiati. Whaftai lava le lotau lau fonga fia mal sangsangi ma le upo le tua. Whaingo fia I fo I le lau ianga luenga nei po. Amen. Si tātou lima ma ave vi inga I le tua. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah, praise God. Whamalulu tu fo I pe I se upua. Sala pe le tau tamali I lau whafonga. I mean it. Amen. Hallelujah. Langa uiste me. Te wale. So forgive me. Amen. Hallelujah. Poto atau tai e te me sasi ai. E whaftai tele lava. Whamani e tele le tua songs. So, good to see you, Pastor. Amen. Tai lava. Tai lava. Praise the Lord. Tau whamawhanwhana I o tau. Praise the Lord. Ia, tapena lo loto te whafo atu ia te ia le viinga. Hallelujah. Whai wina tatu Sauniga nei a fiafi. Whaftai tele lava molo sumai. Atu le finangalo le tua mo tatou.
Ole osana, ole amene. Ole paia, ole mamalu, ole viinga. O lou lea la eilo mato watua. Ole poto, ma le sisili ese, ma le mbana, ma le pule. O oe lava lea lo mato watua. E a fiafio mato fape atu. Fo I lava le viinga I atoe. Ua mato wa ai, ua mato malilie. Ina ua ea o ao I mato lo finangalo. Ona e te manatu mai I mato. Ina ia matua I mautulo mato tangata I atoe. Wa mato ia I aso ngata ai pena whamaila wa fionga waso nei ua leanga lava. Ai mato te whaftai ele o moe la wa fio. O lo nau mai pea la wanganga pa ia. Ina ia lavia ina I mato whaftai tele lo mato sua mo la upu nei a fia. Whaftai le ngaluenga mana lo wanganga pa ia sanga lue mai lava le amatanga o nei Sauniga. Se ia o lo na whauina o ne tatalo tama. Whau au pea le ngaluenga mana lo wanganga pa ia matua ngalue ina o mato loto. Ina ia sanga wha mautu lo finangalo I to tonu ia I mato. Ina ia fo iai le vi inga ia te o tatama. Whamanuia se mato maftanga nei ma le mato song. Whamanuia lau au whaingaluenga I sunga I whawhengainga ma whaletua. Whamanuia na o mato tama ma tina matutua. O le ekalesia lo mato tua. E maise lo la o whaingaluenga. Whamanuia oe lo mato tua. Ngata I le tama. Whamanuia se e fau mai le nei a fiafi. Ina ia whapenana ngalua pela wanganga. Whamautuina lo na loto ia te o le tatalo tu ina atu lau a tali I le whaia onga. Ia te whane ia fiafi. Ina ia sanga maua sona malosi ato toa mai ate oi le tino. Sili le sanga wha oli ina pea oi ia te oi. O lona malosi lea ina ia wha wau pea. Ma whaia lau finangalo. E tusa ma lau walau ia te ia. Whamanuia lau atali ilo mato tua. Whamanuia lau e kalesia. Mantua na ia mato matua leuli ma eloi tu ina atu la ua ia te oi. Le ngato lau puipuinga o lau whamalolonga. Ia e maiso lau whamanuianga lau mato tua ne fiaf. Ia le ata apere mato maftanga. Malutia le soifua o tangata pa ia le atua I lungo ala ma mga ala. A o anga ia tu maota malawa. Ia malu le soifua o lau whanau iau a au. Ai maiso se malo longa file mul na ia fiafi. Ta pena aina ai I mato mo fe au mga luengo le vaiaso. Na ia mato whanau iau atu ia o ngale atua. Ia whamanuia o e o mato wala uma. A le vi inga e fo ia tu ia te o e whamanuia se mato au fai pese ngā lue. Maiso tia kono sanga lue te tono mo whafone ias. Ina ia fo I lava vi inga ia te oe. Le suafa le tamale ala mane anga mpa ia. And everyone says, Amen. Amen. Ya, tachana mai lau apo o manuia o nea fia. Amen. Ya. Ave ma oi Yesu. Amen. Ave ma oi. Ina ia rua ofa atasi ma ia. Mata tu nea fiafi ia ime o fo wa faya ele tua I motato. Awa nei tua I lalo. Faya eo tato uru ilunga mbaba ayatu le lia o leola. O le o lo manatu mai ai tato. Whamanuia le tua. Tato leadership le asforaile ma le astronai tato wheloai oi o nehanga I le weekend. Ia si mai lo ao tasi lua tolu. To God be the glory. Forever and ever. Amen. Whamanuia te le lava le tua nea fiafi. Poto mai tato si le papetai mua moleriga ya Yesu lo tato matai awa oria ua mafuai me mafutanga lene ua pai tato via via Yesu apata si mai Ia patili mama ese mai siba E matalo fielato a faola ina Ua tuia nei o leonanga Ua siba nei fale nanga ua o via via Yesu na faola tanga
Sibane fale nganga ua fia fia Yesu ila faula tanga ua fia fia Yesu ila faula tanga ua fia fia Yesu